ฮัลโหลเทสระบบมายังหนอเทสฮัลโหลเทสระบบไม่เห็นขึ้นเลยคือละมั้งแล้วคืออะไรนะโอเคมาแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบแป๊บเดียวเพราะว่ารู้สึกไม่สบายนะครับมีความป่วยนิดหน่อยก็เลยว่าจะมาแบบเอามานับเวลาในการเล่นหรอฉันก็นึกว่ามันนับเวลาแบบออกไปข้างนอกเขาเลยนะแบบไม่ได้เล่นก็ไม่ได้นับคือต้องอยู่ในเกมด้วย When you have a moment, please come and talk to Deke. I'm not free now นะ Deke รอก่อน Wait a moment ของเราเต็มไหมนะเกียร์มีกี่อย่าง12อย่างมีอะไรด้วยอ่ะมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่ามันไม่ให้เราเห็นเพราะเราไม่ได้อยู่ในหมวดของมันโอเคเราไปเควสนี้กันเนียมฟิสเกียร์เนียมฟิตเกอราดเทลฟิตเกอราดก็คือเราต้องไปที่ห้องของเฮดมาสเตอร์นั่นเองเมื่อวานเราปลอมตัวเป็นเฮดมาสเตอร์แล้วก็ไปหารหัสกับเอลของเฮดมาสเตอร์ซึ่งวันนี้เราก็จะต้องเข้าไปในห้องของเฮดมาสเตอร์นะครับเฮ้ยเราไม่เคยไปห้องของเฮดมาสเตอร์เลยอะอันนี้น่าจะใกล้กว่าปะRevelio.เปลี่ยนเป็นคริสต์มาสเฉยเมื่อวานยังเป็นเขาเรียกอะไรนะเมื่อวานยังเป็นฮาโลวีนอยู่เลยอะเปลี่ยนเป็นคริสต์มาสแล้วคือแกไอ้นี่เกินอะแกเปลี่ยนไวเกินตามเทศกาลสุดๆ
นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือหอกตายไปแล้วมันได้สูงเกิน Essay the Headmaster Office วิ Revelio. โชว์อาร์มอร์ Personally, I ห้องลึกลับมาก คืออันนี้คือเขาวงกฏแล้วหรือเปล่า คือการจะเข้าที่ห้อง Headmaster นี่มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. ทุกเกียวเพียว I wonder if all the elite wizarding families have a motto. โอ้ It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? That must be the pedestal. หนังสือทอมรีเดอร์ปะเนี่ย เขาอยู่ในหนังสือแล้วจะบอกนะว่าฉันอยู่ในหนังสือของทอมรีเดอร์ Where am I? Professor Fitzgerald? ฟิตเจอร์ Can you hear me? Can you I hear am me? here. In this place, you may call me Neve. เนี่ย You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Wow. แล้วจะไปยังไงอ่ะ ชีวิตก็คือเรามันไม่ได้สายสติลด้วยดิประเด็นอ่ะ I should have run when I could. I'd be free by now. This is my chance. without Cunning being Neve. seen ห้ามโดนเห็นเนี่ยนี่กูจะโดนเห็นไหมเนี่ยในอีตัวนั้นคือ I need to time this just right. ยังไม่พร้อมจะไป เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะเดินไปยังไงอะไรยังไงบ้าง
มีตัวซ้ายนี้หนึ่งตัวนั้นจะเดินไปขวาแล้วก็จะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเดินไปซ้ายโอเคตัวนี้เดินไปขวาตัวนั้นเดินไปซ้ายโอเค I see. A staircase straight ahead. Death. โอ้ my god ใจหายหมดตกใจหมดอีบ้ามาแล้วทำให้เสียง A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there.ไปไงอ่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องอ้อมไปเดี๋ยวขอดูซิว่ามันมีแพทเทิร์นยังไงบ้างเดี๋ยวตัวนั้นมันหันกลับมาไปดูที่หน้าต่างเดินมาฝั่งนี้ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นห้ามโดนเห็นตัวนั้นมันยืนอยู่ฝั่งนั้นตลอดไม่ได้หันไปไหนไม่ได้เดินไปไหนตัวขวากำลังเดินกลับมาตัวซ้ายไปไหนแล้ววะผมมาอยู่ตัวนี้มันยังเดินไปไม่ได้ตัวซ้ายมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยตัวที่ต้องระวังคือตัวซ้ายกับตัวขวาตัวซ้ายมันยังไม่เดินไปเลยมึงไปสักทีสิตัวซ้ายเนี่ยจริงเราอ้อมหลังมันไปก็ได้นะแต่กลัวแบบไทามมิ่งมันหันกลับมาหรือมันจะค้างอยู่อย่างนี้ไม่ไปอย่างอื่นแล้วไม่งั้นจะไปแล้วนะใน3 2 1ไปไงอ่ะขึ้นมาข้างบนมีเต็มเลยตรงเนี้ยมีใครเห็นไหม I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. มันเยอะจังวะตรงเนี้ย Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. ตัวนี้มันมองตรงนี้อย่างเดียวเลยอ่ะหันไปแล้วจะบ้ามันจะหันมาไหมไม่หันมานะNothing this way, but more danger. There must be another way to find you.
turn back. There's no getting past them that way. Shit. Shit. Closed tight. No way but forward, I suppose.ช่วยด้วยมันเดินมา Now's my chance. That's the way forward. ผ้าคลุมเหรอผ้าคลุมล่องหนเนาะ Can this be? I think I'm invisible. ต้องกลับไปทางเดิมปะเนี่ยไปทางไหนได้อะหรือว่าต้องเดินออกไปประตูอยู่ตรงนู้นต้องกลับไปทางเดิมเหรอโอ้กูจะบ้าเฮ้ยมันเดินไปได้เลยไหมมันมองไม่เห็น They can't see me at all. I can get closer to them. อย่าไปไว้ใจมันบางทีมันอาจจะสงสัยเราก็ได้ This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. อ๋อเหรอ Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. ไอ้นี่เหรอเขาเรียกอะไรนะลืมชื่ออ่ะที่มันเป็น3อย่าง I've never felt such power. มันเป็น3อย่างอ่ะแป๊บขอหายใจแป๊บเหนื่อยเมื่อกี้ลุ้นมากเครื่องรางป้าเครื่องรางยมทูตมันเป็นเครื่องรางยมทูตรอบนี้เราสามารถที่จะสู้ได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้และเราจะทำมันให้ดีที่สุดนั่นก็คือการเสกคาถามหานิยมไม่กลัวเว้ยไม่กลัวแล้วเว้ยไม่กลัวแล้วเว้ยใครจะมาหน้าไหนก็มาได้เลยฉันไม่กลัวเว้ยมาดิแน่จริงก็มาดิครับมาชอบมาเริ่มก่อนได้ก่อนวิธีนี้โหดมากน่ากลัววิธีนี้มันน่ากลัวคืออันก่อนมันยังมีความแบบระแวงว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อันนี้คือมาเป็นแบบลักษณะผีอ่ะอันนี้เราเหมือนอยู่ในหนังสือเลยอ่ะคงเป็นฟิลแบบ
จด The potato. Descender. Bombarder. Depulsor. Descender. อ๋อเรามีแค่นี้ Potato. Depulsor. Descender. Defender. Bombarder. เราไม่มีคาถาอื่นแล้วเรามีแค่คาถาเดียว Potato. Bombarder. Depulsor. Descender. เจ้าหมา Descender. เป็นคนรักหมาแต่ทำแบบนี้ฉันก็เกลียดหมาเหมือนกัน Bombarder. Depulsor. เอาว่ะไม่กระพริบตากันเลยแสบตามาก รอบนี้เราต้องสู้จึงจะชนะ ไม่กลัวหรอกครับพี่ๆเฮ้ยเอาแล้วบอสมา เป็นน้าผีคิดว่าเป็นน้าผีแล้วผมจะกลัวเหรอครับพี่ๆโอ้ Depulsor. Descender. Defender. Bombarder. Depulsor. Defender. 1 2 3ปัง Potato. Depulsor. มันมีอีกว่า Descender. โอ้ Bombarder. Depulsor. Descender. Bombarder. อ๋อมันใช้อันนั้นน่ะมันไม่ตายด้วยนะน่ะ Defender. โอ้ Bombarder. Descender. ไม่หมดยังมีมาเพิ่มตัวเยอะนะใช่ไหม Defender. Depulsor. Descender. ปังยังไงนะผีนะผีเราจะไม่นะผีมันจะทำไมมานะผีแบบเอามาเพิ่มเหรอเอามาเพิ่มได้เพิ่มได้เลยนะผีมาเพิ่มผมก็ไม่หวั่นนะผมไม่กลัวนะผีนะผีเสกคาถาเป็นคนเดียวหรอก Defender. ผมก็ฝึกคาถาเป็นฝั่งนั้นเลย เชื่อผม Defender. ทำไมนะผีไม่มาสู้กันโดนบอกว่าโอ้กดฟันเถอไม่ตี Bombarder. Potato. Defender. โอ้ทอด Bombarder. เลือกไม่ถูกว่าจะกดอะไรดี Bombarder. ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกครับกอดมันไว้เลย ไปไหนน้าผีจะหนีไปไหนอ่ะ ผมยาเยอะครับ ผมทำยามา เพราะว่าผมเรียนปรุงยามาก็เลยใช้หน่อย ทดสอบอะไรคะเนี่ย
A simple stone. This must be for me. จริงด้วยอ่ะเครื่องรางยมไม้คาทาผ้าคลุมแล้วก็หินเครื่องรางนายงcomplete the You chill are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. I can't believe she's dead. Dear sweet Neve. Neve! Why? นี่ตายเหรอ We won't be the same without her. นี่ตายเหรอ โอ้ my god นิตุเยวาตานาเบะไอโกะ You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. แล้วยังไงต่อ จบเที่ยวแล้วเหรอ Witness เนียมฟิสการาดฟิจารา But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. You witness my memories อันนี้เราจะได้ดูความทรงจำของเนียมเหรอ จริงด้วยวะความทรงจำของเนียมความทรงจำของเนียม Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw it can... what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Isadora ก็คือ แบบอยากมีพลังที่แบบมากกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้ ใช้พลังในเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไปบอกกอบลินด้วย ใช่กอบลินไหมเพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อใจกอบลินได้ แต่ Isadora ก็ไปบอก ซึ่งก็อาจจะเป็นผลพวงมาจนถึงทุกวันนี้
อีกคนนึงกำลังมาแล้ว Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? ยัง I มา know. แล้ว You must be Professor Bakar. Pleased to meet you. บัคเคอร์ The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was.อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ แปล ไม่รู้ก็แปล face ซีนา fascinating fascinating น่าหลงไหล disturbing มันไม่ดูน่าหลงไหลอะมันดูแบบน่ากังวลอะ I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. โอเค ก็คร่าวๆก็คือ คนใหม่อันนี้ชื่อว่าอะไรลืมเบเกอร์บาร์เกอร์คุณบาร์เกอร์ก็คือเขาแบบว่า I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. โอเค คือว่าคุณเบเกอร์บาร์เกอร์ก็คือ ก็จะมีเรื่องราวต่อของอิซาดอล่านะครับ แต่ว่าเขาต้องขอปรึกษากับคีปเปอร์ทั้ง3ท่านก่อนเนื่องจากว่าแกเป็นใครฉันเพิ่งเจอแกครั้งแรกเราสามารถไว้ใจคนนี้ได้จริงหรออะไรประมาณนั้นก็เลยแบบให้เราไปทำเควสนู่นนี่นั่นตามฉบับที่เราต้องทำนะฮะอย่างนี้นั่นเองแล้วก็เหมือนกับว่ากอบลินแลนล็อกชื่อแลนล็อกไหมแลนล็อกใช่แลนล็อกก็คือเหมือนเดินตามเขาเรียกอะไรความทรงจำของอิซาดอล่าเพื่อที่จะหาเวทมนต์ที่มีพลังสูงที่อิซาดอล่ามีนะฮะนั่นก็คือแบบพลังที่มันสามารถช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนนางก็แบบ
อีแลนเราก็คงแบบหาไปเรื่อยๆตามโน้ตของอิซาดอล่านะแต่ว่าอิซาดอล่านี่น่าหมั่นไส้มากนะอยากให้เจอนะเว้ยเจอดีแน่อิซาดอล่า หมั่นไส้อ่ะมันแบบมันน่าหมั่นไส้อ่ะเห็นไหม found something interesting in the book from the scriptorium and he want to discuss in the undercloth เฮ้ยมันไปเจออะไรในหนังสือของซิลิทลินปะเนี่ย Last I talked Poppy she was worried about the snitches she said to meet her in the forbidden forest to figure out our recruit plan ก็คือป๊อปปี้ก็น่าสนใจเพราะว่าป๊อปปี้ก็จะไปเจอมังกร Speak with Natty outside the divination classroom Natty believes that her mother Professor Onai may have discovered what we've been up to she hopes that her mother will go easier on her if I am there when they speak คืออ่านเข้าใจเองไม่ได้แปลให้ทุกคนฟัง คืออ่านแล้วเข้าใจเองแต่ไม่รู้จะแปลออกมายังไงทุกคนขอโทษจริงๆทักษะการแปลเป็นศูนย์หลังจากที่ได้คุยกับป๊อปปี้ไปเขาบอกมันนางค่อนข้างจะมีกังวลนะกับเรื่องสนิทเจ็ตคือ something แบบ something เธอก็เลยบอกว่าช่วยไปเจอเธอที่ป่าต้องห้ามหน่อยเพื่อจะคุยถึงเรื่องแผนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราไปหาเซบาสเตียนกันดีกว่าเพื่อเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาร์กอาร์ตเพิ่มเติมเฮ้ยนี่ก็สนใจแต่ดาร์กอาร์ตว่ะ แกก็ดาร์กอาร์ตมันน่าสนใจคือมันก็น่าเรียนนะเว้ยแต่แบบว่ามันก็แบบว่ายังไงดีหมวกทหารหมวกพี่ทหารอะไรอีกยังมีอันที่ฉันยังไม่ได้เปิดอีกเหรออันนี้ไม่ใช่ดิอันไหนอันนี้ก็เปิดแล้วอันนี้ก็เปิดแล้วอันนี้ก็เปิดแล้วเปิดทุกอันแล้วคุณพี่จะขึ้นมาทำไมผมก็ตกใจจะไปแมปต้องไปที่ห้องไอ้นี่นี้จะเป็นเรื่องในส่วนของเซบาสเตียนนะที่ไปเข้าห้องเขียนหนังสืออะไรของซิลิทลินนะครับนี่เราก็จะไปคุยกับเซบาสเตียนว่าแกมีปัญหาอะไรวะอย่างเงี้ย Revelio. Might some kind soul help me? Might some kind soul help me? ยังจ้ารอไปก่อนนะจ๊ะ Undercroft ห้องต้องผสมของเซบาสเตียนป่ะอันเนี้ยบอกเลยได้ไหมYou'll never believe what I've learned. ฉันก็ไม่เชื่อเรื่องนี้แน่ๆเพราะว่า What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. แปลนิดนึงก็คือเหมือนเซบาสเตียนเล่าว่าเซบาสเตียนดูแล้วก็เจอว่าซาลาซาร์ ซิลิทเลียนเนี่ยอยากจะสอนเกี่ยวกับดาร์กอาร์ตให้กับนักเรียนรู้เพราะว่าอยากให้นักเรียนไม่กลัวเกี่ยวกับการใช้ดาร์กอาร์ตเหมือนแบบรู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวด้วยอะไรอย่างนั้น
มันก็เลยว่าทำไมเราถึงต้องใช้คลูซิโอเพื่อจะเปิดเข้าไปในห้องเขียนหนังสือของซาราเซลิเทลินเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้วิธีการใช้คาถาคลูซิโอนั่นเองเฮ้ยซาราซาก็มีเหตุผลอยู่นะแต่ตัวเรื่องต่อไปนี้มันน่าสนใจอยู่เห็นด้วยนะแต่ไม่ค่อยอยากตอบอันเนี้ยมันมีความเหมือนแบบเราอยากจะใช้ครูซิโออะเอานี้ดีกว่า It was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. โดยเฉพาะ Ominous He wouldn't understand. เขาจะไม่เข้าใจจริงคิดเห็นเหมือนกัน I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's Hey. for my own good. พูดปุ๊บมาปั๊บ Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. Ow. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. จริงๆโอมานัสมันก็มีความแบบเป็นห่วงเพื่อนอยู่เหมือนกันนะเอาที่โอมานัส I am not letting this go. โธ่น้องก็มีความเป็นห่วงไม่อยากจะให้เซบาสเตียนอุ้ยตกใจอะไรอ่ะไม่อยากให้เซบาสเตียนแบบไปยุ่งเกี่ยวกับดาร์กอาร์ตเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with Hello? this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. But he is irresponsible and reckless now as his parents were years ago. Is why they die. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors, spent nearly every waking moment in the cellar library, noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. จะตอบยังไงดีวะเห็นด้วยกับโอมานิสเหมือนกันนะแล้วก็เข้าใจในส่วนของเซบาสเตียนด้วยอะยังไงดีวะคือสเปลบุ๊กมันก็ดีแต่ว่าก็สอนดีนะแต่ว่า Some references Sebastian mentioned in the book do worry me. I'm glad you understand. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. ก็คือเป็นฟีลว่าออมานิสก็แบบเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ของเซบาสเตียนตุยเย่วัตนาเบ้ก็น่าจะเกิดจากดาร์กอาร์ตนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นอะเซบาสเตียนกับแอนยังไม่มีเวทมนต์เนาะยังใช้เวทมนต์ไม่เป็นก็เลยมีความว่าช่วยอะไรพ่อแม่ไม่ได้นะครับแล้วคิดว่าแอนก็น่าจะโดนลูกหลงไปด้วยเอ้ยไม่ใช่เด็กแอนเป็นอีกส่วนหนึ่งปะโดนกอบลินทำลายปะ
นะน่าสงสารนะแต่โอมอนิสก็น่าสนใจแบบโอมอนิสก็แบบเป็นห่วงเพื่อนอะไม่อยากเสียเซบาสเตียนไปอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคู่จิ้นแล้วเฮ้ยนี่มันคู่จิ้นแล้วเปล่าโอเคออกไปนี่จะไปเจอเซบาสเตียนปะเนี่ยคือไม่อยากไปเถียงเซบาสเตียนนี่ไงจริงว่าคือเราก็เป็นทีมเซบาสเตียนอะประเด็นอะเราก็ไม่อยากไปแบบเซบาสเตียนอย่าดิอย่าวอลแวร์ดิอะไรอย่างเงี้ยRevelio. If only a new student were to help me with my sad predicament. Revelio. Why would Helga have the bump? Why study in the common room? โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกับป๊อปปี้ขอไปคุยกับป๊อปปี้ก่อนแล้วกันป๊อปปี้น่าจะไปคุยเรื่องของมังกรต้องห้ามต้องห้ามมอไซค์ต้องห้ามที่ป๊อปปี้ชื่นชอบบินไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยกลัวเจอตัวอะไรไม่แล้วคือเราอ้อมทำไมเราข้ามผ่านน้ำก็ได้นะเมื่อกี้ I can do this. I can do this. They will want to help. ใคร Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Centaur are known for being. Centaur don't know any more than the rest of us. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. แต่คนมีพิรุธ They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the snidgets, and I'm sure to all be fine. Anna's getting worse. If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. เซบาสเตียนก็มาถูกจังหวะเกินใจเย็นนะเซบาสเตียนไม่ต้องกลัวเซนพอจะปลอดภัย What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed.
Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Wow. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please help us find the Snidgets before the poachers do. เข้าใจไหมคุณพี่ Could it be? ต้องทำยังไงวะวันนี้ In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. หลังเป็นแผลเต็มไปหมดแล้วโอเคเขาบอกสถานที่มาแล้วว่าพวก I พอเชอร์อยู่ don't ตรงไหน understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. ทำไมแต่ละเควสมันต้องรอให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งมันต้องหาเรื่องหาราวหาอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยหว่าคือแบบเราก็อยากต่อเนื่องเข้าใจไหมอันนี้มันไม่ต่อเนื่องเลยเอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจบสิ้นเมื่อไหร่หนออ่ะดาร์กอาร์ตอันต่อไป มีเซบาสเตียนแอดเดอะแคทาแคตาคอมเราไปเรียนรู้ครูซีโอกันดีกว่า รู้ไว้ คือซาราซาซิลิเชลีนเขามีเหตุผลเขาให้เราอยากรู้ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยควรจะใช้อย่างไรควรจะใช้ให้เป็นอย่างนี้นี่ ก็จริงนะซาซิลิเชลีนก็พูดถูก แต่ก็เป็นคนเดียวที่ทิ้งฮอกวอตส์ไปนะหมายถึงว่าแบบ Another adventure, are we? ไม่อยู่ทีมเดียวกับฮอกวอตส์มันคนดีเกินอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ควรใช้คาถาพวกนี้นะแต่ว่าก็รู้ไว้ก็ได้มันอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นฟิลว่าเควสให้เราได้รู้เราจะได้มีเรื่องราวต่อขอไปกดอันนี้ก่อน Oh, nice to see you here. Ah, isn't the sea air? โดนก็ผิด You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do.
I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. เซบาสเตียนทำไมไม่เชื่อเพื่อนล่ะ Find the relic. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. เซบาสเตียนนี่ก็ดื้อเหมือนกันเนาะ Revelio. อ่าฮะ2 ตัวข้างบนช่ำๆแมงมุมอีกแล้ว มาดิ ไม่กลัว Confringo. Defender. Potato. Bombarder. Expelliarmus. At least now we know we're not alone here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb insect free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Accio. Opening all of these is tempting. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Revelio. ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อมีอันนี้ Accio. This room is full of them hooks. ฟาร์มกันหน่อยพี่ Finding a chest in an Alea. inconspicuous loft. Collection. Brilliant. Brilliant โคตรเจ๋งสับเก่ามาก ไม่กลัวหรอกนะ Accio. Confringo. Bombarder. Potato. Expelliarmus. Defender. Revelio. Repulsor. Accio. มันติดอันนี้ Confringo. Accio. ไม่มีอะไรเลย Repulsor. Watch your step. I nearly slipped there. โอ้แต่ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะหรือวันนี้เป็นทางไปต่อ Confringo. เห็นแล้ว Accio. Descendo. Confringo. Accio. Rependo. Expelliarmus. Potato. Defender. Bombarder. บอมบาดาม All this grass. Revelio. It no longer feels like a tomb. I've read about Revelio. catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. Revelio. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine though. Confringo. ไม่ได้อ่านเลยเซบาสเตียนพูดเรื่องอะไรวะ เซบาสเตียนพูดเรื่องอะไรอ่ะขอโทษนะพอดีเราไม่ได้อ่าน Spider Fang 10 บาท Spider Fang อะไรอ่ะ Now this is the sort of great Revelio. to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. ไม่ชอบสู้กับผีเลยอ่ะ มันสู้ยากอ่ะ There's something here by the altar. and was determined to leave it where it lay, but research must come before my fealty to the law. I sensed something about this relic. I was told that to chosen by English oak one have powerful intuition. I believe it. Therefore, when no one was looking, I conjure to barricade to
isolate the relic and chest of forgive me but I use their very bone as the key I plan to return it to it but first I must ready myself for our next assignment running the Emperor's curse the spell is said to serve well against enemy What did you find? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked heavy on either side of this archway. Yay! No stone unturned. Or in this case, no bone. Protego! Accio! If this archway's been barricaded, we can find a way through.แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือเราเคยแบบเสกให้มันกลับมาได้ We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Revelio. มันมีกองผีอยู่ไม่เอาแล้วกัน กองผีอันนี้เปิดยังไงอะทุกคน The student mentioned bones as the key. Therefore, bone piles must be what we need. Accio. We've made it this far, but clearly we have more to do. คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ดูไม่น่าไว้ใจ มีอะไรที่รู้ไหมเนี่ยเซบาสเตียนแกก็ทำให้มันลอยขึ้นสิ Find the way to the นี่ไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ1 2 3 That's a lot of bones, that's all. Accio. Guardian Leviosa. กันเลยนะเห็นไหม Flipendo. Accio. Guardian มา Leviosa. ใส่นี่แล้วก็เป็นประตูผีเจอผีแน่เซบาสเตียนอยากรู้มากจะได้รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงฉันเคยผ่านมันมาแล้ว Guardian Leviosa. You've done it.
I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. เดี๋ยวแกไม่เดินนำซะแกให้ฉันเดินมาซะ Before we trudge on further, I've just realized something. Revelio. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand's movement. It's not an easy spell to master. Legacy Imperial. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Revelio. Expelliarmus, Potato! Confringo! Defender! Repulsor! Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. Confringo! This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Expelliarmus! Confringo! Defender! Bombarda! Potato! Expelliarmus! Confringo! Oh shit. Defender! Expelliarmus! Confringo! Bombarda! Potato! Confringo! Expelliarmus! Defender! Accio! Sendo! Defender! Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Accio!ใครอะมันเหมือนมีใครมองเห็นเรา This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. เสกอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า Revelio. Accio!คืออะไรอ่ะอันนี้แล้วก็ That worked. Keep going. Accio! Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. อ้าวไม่ใช่หรอ
เปิดอีก1 อันอันนี้เปิดแล้วแล้วประตูนี้ก็คืออันนี้กับอ๋ออันนั้นไม่ใช่ Accio. แล้วก็อันนี้กล่องสมบัติ Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. ทำเป็นไอ้นี่เลยนะซุ้ม You ถ่ายรู are ป head and shoulders above these bones. Nicely done. แกต้องรู้บ้างนะเซบาสเตียนมาให้ฉันทำคนเดียวเลย ฉันก็ขี้เกียจเป็นเห I มือนกัน see why Slytherin's student was so entranced with this place. Expelliarmus. Confringo. Confringo. Defender. Bombarda. Accio. Descendo. Descendo. Arresto momentum. Glacius. Leviosa. โอ้ลืมตัว Arresto momentum. Forza. Expelliarmus. Bombarda. โอ้ Confringo. Defender. Expelliarmus. Confringo. Bombarda. Accio. Descendo. Incendio. Glacius. Protego. Incendio. For a moment there, I thought that'd never end. กินยาไปหลายขวดเลย Revelio. โอเคได้ยาคืนละ Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. เอ๊ะอะไรอยู่ตรงนี้ Collect Lyric Note Accio. The lyric contain potential possibility could benefit not only wizard kind but the world but the dark scientific envoy to realize its intent may be to glad until we know more. Please do not remove this relic. Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. Is that ominous? Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows I won't step back from a fight.
can't believe this. จะสู้กันเหรออย่าสู้กันนะ How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. เราโคตรย้อนแย้ง We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. เอ๊ะใช่ทางนี้ปะวะ Confringo! Revelio. ขอฟาร์มแป๊บนะเซบาสเตียนแล้วค่อยออกไปโอเคไหมไหนๆก็พากันเข้ามาแล้วก็ดูให้มันครบ Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Revelio. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. Accio! All over again. ขึ้นไม่ได้นะนี่ Reparo. ทำอะไรไม่ได้เลยจะต้องลงไป Revelio. Lumos. Accio. Lumos. Accio. Revelio.
Lumos. Reparo. Lumos. Confringo.อ๋อทำเป็นประตูเหรอ Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Rickety bone bridge complete. Repulsor. Revelio. Accio.มาเร็วเซบาสเตียนAs we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. เข้าข้างใครดีวะ for แอนเลยนะ ก็เพื่อนอยากช่วยอ่ะ วาร์ปไม่ได้ต้องวิ่งไปอีก in the shadow of the mountain เราก็ When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. แอนต้องไม่เห็นด้วยแน่ๆแอนแบบทำอะไรเซบาสเตียน Oh no, this isn't good. What is it? เฮ้ยมันไฟไหม้ Over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. พวกเขาโดนทำร้าย พวกเขาโดนโจมตีอะบอกนี้ใครมันมาทำบ้านแอนบ้านแอนทำไมOne less key.
Accio. Stop it! Keep out the way! Bombarder! We have to fight! Keep out of short reach! Got it! มันแอนโดนโจมตีปวดท้องอย่ามาทำแอนนะพี่ครูเสี่ยวImperial แทงตัวเองใช้คาถาควบคุมจิตใจ Boy! What have you done? แกทำอะไรลงไปอ่ะ Save my sister! With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Reparo.เต็มแล้วเหรอคุณลุง Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian acted rashly, but he acted out of instinct to save Anne. Out of instinct? With an unforgivable curse? This family does not resort to using dark magic, even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. วิเขาโกรธแล้วถ้า Why, Sebastian? แล้วก็เจอดีแน่ว่าอย่างนี้ Revelio. เปล่านะครับผมเปล่านะครับ Alohomora.ต่อไปเอาวาดาเคดาฟ้าแล้วอะ เริ่มไม่อยากได้แล้วโดนดุเริ่มโดนดุของเต็มแล้วบอกยังไม่เต็มโอเคโอ้ไฟไหม้หมดเลยที่นี่โธ่เศร้าจังเลย
Revelio. Time for a jaunt, I'd say. Time for take a photo and go to take a race go to bed กับภาพที่ภาพไฟไหม้แต่หน้าตัวละครฉันก็ยังยิ้มได้อยู่ฮัลโหลบ้านแอนไฟไหม้เด้อเศร้านิดนึงแต่ทำไงได้อะก็เราอยากได้ดาร์กอาร์ตด้วยอะไม่เป็นไรนะเรายังสามารถที่จะหยุดเซบาสเตียนได้หรือเปล่า ก็เซบาสเตียนมันเป็นเพื่อนเราอะก็ตามเพื่อนนะ When you have a moment. มันเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะเอายังไงดีแว่นตาหมวกเดิมแรงกว่าผ้าพันคออันเดิมก็แรงกว่าเสื้อคลุมอันใหม่แล้วก็เสื้อใหม่ใส่ไม่ได้จบโอเคก็สำหรับไลฟ์นี้เอามาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะทุกคน4 ทุ่มแล้วแหละต้องแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะเราไปเจอกันใหม่ไลฟ์พรุ่งนี้วันนี้ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะเราได้คุณเบเกอร์เข้ามาเพิ่มนะครับแต่ว่าเขายังให้เราไปทำเควสต่างๆก่อนนะระหว่างนี้แต่ว่าทางเราก็ได้มีการทำในเรื่องของเซบาสเตียนไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็แอบมีความรู้สึกว่าฉันจะยังไงต่อดีแต่คิดว่าต่อไปฉันก็คงห้ามเซบาสเตียนแล้วแหละเพราะคิดว่ามันน่าจะเกินไปแล้วเริ่มมีความรู้สึกเกินไปนิดนึงอาจจะต้องเบรกเซบาสเตียนบ้างแหละเนาะก็สำหรับไลฟ์นี้มาประมาณนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไปเลย